Kua roa ngā iwi kāinga o Tauranga Moana e pakanga ana ki te wāpu o taua takiwā, kia kaua e whakawhānuihia atu te ara moana e kuhu mai ai ngā kaipuke ki taua wahapū. Heoi, ināianei kua whakaatu mai te wahapū i tō rātou hiahia kia maha ake ngā kaipuke e uru mai ana. Anei ngā whakamahuki. I te whakawhānuihia atu te kaute o ngā poti pēnei i tēnei kia uru mai ki te wāpu o Tauranga, ā, me te haere tonu o ngā mahi keri, arā, ka ngaro katoa ngā kai mātaitai me te kore anō e taea te whakatipu anō. Whakarite ana ahau ki te taha pari e keri nei rātou. Ki te whānau, te wāhi whānautanga o te pēpi. Ka tapahi e koe te nōhanga tangata o te wahine kua kore e whiwhi uri a muri atu. Ana. Te whakatūpato i te āheitia kia hōhonu atu te keria o te ara kuhunga mai ki te wāpu nei, he mate kai te haere. Ki te kitea ko Ruamoko hoki kei raro i tō mātou maunga tapu, Na, ka hē katoa ērā. Kāre rātou e titiro ana ki ērā. Mai te awa o Ōtapu ki Mauao maunga. Kua roa e haere ana ngā mahi keri a te wāpu ki ēnei takiwā. Mai anō, he keri tonu tā rātou mahi ana, ka ngaro ēnā pipi, ka ngaro ēnā kuku, ka ngaro ā mātou ure roa. I waho tonu mai o tō mātou marae, ana kei tātahi nei te marae. I waho tonu mai o te marae ko ngā kuku roroa, ko ngā pipi, ko ngā pūpū, ērā mea, ngā tuangi. I tēnei wā kua whakatārewahia te kēhi nei, kia rongohia anō a te marama o Akuhata e tū mai nei. Heoi ko tērā anō hei tā Tony Reinish mō ngā whakapae kua rongohia ake nei, arā kāre he rerekētanga atu ki ērā e kōrero tonuhia ana. Hoi anō kia tīmata anō pea te kēhi nei, ka kitea ai te ahunga pēhea. Tāria te wā i kitea ai ka huri pēhea ngā whakatau a te Kōti Taiao. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.